your past without regret, handle your present with confidence, and face your future without fear, and your future will become bright. My dear children, you are the future of the country, and work hard to make this nation a very strong nation, a very powerful nation. So, my dear children, utilize your time, utilize your valuable time, and continue reading, writing, and I want that you must do well in the board examination. Our next topic, which I am going to teach you about the parliament. Now I am going to tell you a detail about the parliament, Lok Sabha and Raj Sabha. Now we have parliament. What is parliament? Parliament is defined as a body of people's representative who have supreme power in the governance of the country. People's representative who have supreme power in the governance of the democratic country. They are the body is the parliament. The parliament consists of two houses. The first house, let me teach you, that is Lok Sabha. Lok Sabha is known as People's House. Lok Sabha is known as the lower house. Lok Sabha members are elected directly by the people. If I say the term of office of Lok Sabha, then you will write the answer that when they ask the Lok Sabha term of office, then you write the Lok Sabha has 5 years of term, maximum term. They have 5 years. They can be dissolved before, they can be removed. Yes, they can be removed. Yes, they can be removed. If the no confidence motion passes in the house, no confidence motion passes in the house, then the Lok Sabha will dissolve before 5 years. The members of Lok Sabha can resign any time by giving a resignation to the Speaker of the Lok Sabha. The Lok Sabha member can be disqualified under anti-defection law. They can be disqualified, but maximum period they will hold is 5 years. 5 years they will hold. Now, composition of the Lok Sabha. How many members are there in the Lok Sabha? The maximum strength of Lok Sabha is 552, means 552 is the maximum strength of Lok Sabha. When you have to write, you will write that maximum strength of Lok Sabha is 552. Important questions it is. Whatever I am teaching, all are very important. Please listen, please watch. You can watch multiple times because all the topic which I am teaching very important for your future, for your present. Composition, I was telling 552 members are there. Out of 552 members, now there is one controversy which I want to say. So let me tell you. Out of 552 members, there is a rule that 530 should be elected from the states. 28 states altogether will elect not more than 530 members. 20 will be elected from union territory. 20. Before now, there previous year in 2019 also it was the same 20 maximum strength. But now when we have seen that there is in Kashmir, Jammu and Kashmir, the Vidhan Sabha dissolved. Now it is union territory, but still the union territory cannot be more than 20. Now, how many are there today? Today there are 19 because Jammu and Kashmir has 5 members elected before. 5 members were there and Ladakh had only 1. If you count all together, Delhi has the maximum
elected member for the Lok Sabha, that is 7. 7 seats are there for Lok Sabha in Delhi, 5 are there for Jammu and Kashmir, 1 is there for Ladakh, and all the union territory we have 1. If we add all of this, it comes 19, but cannot be more than 20. From state cannot be more than 530. Now, two Anglo-Indian. Now, in the book it is written. If you see the latest edition book of 2020, if you see, it is still written there that two Anglo-Indians will be nominated by the president in the Lok Sabha. Two Anglo-Indians are nominated in the Lok Sabha by the president. Who are Anglo-Indians? Anglo-Indians are the Europeans, the Britishers, the Europeans, those who settled in India. The ancestors were Europeans. The ancestors were of British origin, but their descendant now at present they are Indian. When British went from India, now who are Indians? According to the constitution, the Indians are the people those who have registered themselves in India before 1950, 26 January 1950. Those who have registered themselves in India, they are Indians. We are Indian by birth, we are Indians. But rule is there. Because after the partition of India, the peoples were migrating from India to Pakistan, in Pakistan to India. That's why it was told before the commencement of our constitution, the people, those who are registered in India, they are Indians. Might be they migrated from Pakistan, might be they came, the Britishers went, but they stayed in India. They are Indians now. Two Anglo-Indians are nominated, but now, according to the 104th Amendment Act of 2020, 104th Amendment Act of 2020. Now the two Anglo-Indians which was nominated in the Lok Sabha has been removed. Even there was one Anglo-Indians nominated in the state by the governors. The rules is still there. If you see the new edition books of 2020, still you will find this sentence written there. But now, because on 25th January, our law minister, Ravi Shankar Prasad, has already stated, because the bill was introduced in the House, the bill for changing this law, and the bill says that two Anglo-Indians will no more represented in the Lok Sabha, nor the one Anglo-Indians, those were nominated in the Vidhan Sabha by the governor, they also will not be appointed. Means if you see at present, now today, if you see today's date, 15th of April, if you see today's date, you will find that there are no Anglo-Indians in the Lok Sabha till now. No Anglo-Indians are there. Before there were two Anglo-Indians. In 2014, under the Modi ji government, there were two Anglo-Indians. George Becker and Richard Hay. Richard Hay was a teacher from Kerala, and George Becker was an actor. The two Anglo-Indians in 2014, they were nominated. But now we have no Anglo-Indians in the Lok Sabha. Because this 104th Amendment Act of Constitution says that the Anglo-Indians will not be nominated in the Lok Sabha, they will not be nominated in the Vidhan Sabha. There were 13 states, let me tell you, there were 13 states in which the governor is there. Governor can nominate an Anglo-Indians if Anglo-Indians are not elected from that particular territory. There were 13 states. Let me name some of the states which were there. States like Bihar, Andhra Pradesh, Karnataka, MP, Maharashtra, Tamil Nadu, Telangana, Uttar Pradesh, Uttarakhand. There are 13 states.
where at least one Anglo-Indians were nominated. But now this law has been, now this is not there. But in the board exam, now my children, now you're confused. Now in the board exam, if they ask these questions in the examination, then you write what is written in the book, because we follow strictly the book. Then you write that the two Anglo-Indians can be nominated by the President of India if they are not elected. It is still there in the book. Let me tell you again the composition. 530 elected from state, 20 elected from union territory, and 2 Anglo-Indians nominated by the president. But then if यदि एंग्लो इंडियंस चुनकर नहीं आए हैं, ये 550 जो सीट है, इसमें से यदि एंग्लो इंडियंस कहीं से जीत कर नहीं आए हैं, तभी प्रेसिडेंट इनको नॉमिनेट कर सकता है. क्लियर इट इज. लेकिन अभी जो लॉ है 2020 में जो नया अमेंडमेंट, लेटेस्ट 104th अमेंडमेंट एक्ट says that now this rule has been removed. Okay, let me move to the next topic about the composition. Is clear to all of you now, might be. Now in the Lok Sabha, you see that Lok Sabha, I told you that 530 elected from the state, union territories. Now, on what basis our country is divided? On what basis? Like for example, I tell you, UP has the maximum seat for the Lok Sabha. 80 is there. The game changer. The game changer. Pradhan Mantri is from our state. जो प्रधानमंत्री बनेगा वो यहीं से बनेगा, उत्तर प्रदेश से ही बनेगा. किसी का किस्मत उत्तर प्रदेश से ही खुलता है. खुल जाए किस्मत का ताला, जो लड़े यूपी से चुनाव. तो यूपी से चुनाव लड़ना बहुत जरूरी है. ये पूरे भारतवर्ष को बदलने वाला स्टेट है. दैट्स व्हाई स्टूडेंट्स, यूपी और मोदी जी, सोनिया गांधी, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, वीपी सिंह, you see all the leaders, Uttar Pradesh. That's why we say Uttar Pradesh game changer in the Lok Sabha. ये game changer है. हार्दिक पांड्या है, गेम को बदल देने वाला उत्तर प्रदेश का. 80 members are there. It is not the largest state. Now see, if you see the, according to the area, if you see, the largest state is Rajasthan, but only 25 comes from Rajasthan. The second largest state is MP, Madhya Pradesh, but 28 comes from MP. The third largest in area, if you see the area, the third largest is Maharashtra, 48 comes. Fourth largest, if you see the area wise, if you see the territory of the state, the fourth largest state is Uttar Pradesh, but 80 comes. I told you now. Rajasthan 25, MP 28, Maharashtra 48, Uttar Pradesh fourth largest. I told you according to the increasing of order of the area wise, square kilometer. Rajasthan, MP, Maharashtra, and UP. Then we have Jammu and Kashmir, 5 only. जम्मू एंड कश्मीर केवल 5 लोग. 5वां सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के दृष्टि से देखा जाए, केवल 5 है. यानी क्या स्पष्ट होता है, क्या ये पता चलता है? इट मीन्स दैट एरिया मतलब नहीं है. मीन्स दैट द स्क्वायर किलोमीटर इज नॉट अ मैटर. When we delimit, when the election commission has delimited the constituency of the state, the constituency of the Lok Sabha divided in such a way that the population of each constituency remains same. क्षेत्रफल को, लोकसभा चुनावी क्षेत्र को इस प्रकार से बांटा गया है ताकि हर क्षेत्र का जो नंबर ऑफ वोटर है उसका जो अनुपात बराबर आए. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू कैन से, जैसे हमारे जौनपुर सदर से
श्याम सिंह यादव जीते। श्याम सिंह यादव जीते हैं लोकसभा चुनाव, और बनारस से हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी जीते। रायबरेली से सोनिया गांधी जी जीती है। आजमगढ़ से अखिलेश जी जीते हैं। इलाहाबाद से रीता बहुगुणे जीती हैं। सी हैज वोन, रीता बहुगुणे हैज वोन इलाहाबाद। फ्रॉम सुल्तानपुर मेनका गांधी वोन। जौनपुर इज देयर, आजमगढ़ इज देयर, बनारस इज देयर, सुल्तानपुर, इलाहाबाद। तो क्या कोई बोल सकता है जाके लोकसभा में कि आपकी जीत कम है, हमारी जीत ज्यादा है क्योंकि हमारे एरिया ज्यादा थे, लोग ज्यादा थे, वोटर ज्यादा थे? कोई नहीं, ऑल आर सेम। इफ एनीवन विंस फ्रॉम जौनपुर आल्सो, श्याम सिंह यादव बीएसपी वोन इक्वल फुटिंग, क्योंकि जौनपुर में कहा गया है कि जब चुनाव आयोग एरिया को, जब बॉर्डर को डिलिमिट करते हैं, वो ये देखते हैं कि हर क्षेत्र में जो जनसंख्या हो, द पीपल्स शुड बी सेम अप्रोक्सीमेटली। तो ध्यान रखा गया 16 to 17 lakh electorate should be there in one constituency of उत्तर प्रदेश। चाहे आप महोबा जीते हो, चाहे आप लखीमपुरी जीते हैं, और यू हैव वोन फ्रॉम इलाहाबाद, सच densely populated city, from बनारस इफ यू वोन, जौनपुर और मछली शहर से जीते हैं, इससे कुछ नहीं फर्क पड़ता। हमारे मछली शहर से भोलानाथ सरोज जीते हैं, जो कि भाजपा के हैं, भोलानाथ सरोज जी। तो ऐसा कोई नहीं है कि बोल सकते हैं कि आपके पास केवल 2 लाख वोटर थे, हम जीत कर आए, क्षेत्र हमारा बड़ा था, 17 लाख थे वहां पर वोटर, वहां जीत कर आए, आप 2 लाख वोटर जीत। नहीं नहीं, ये नहीं कहा गया है। इट इज टोल्ड दैट द पीपल दोज हु आर कमिंग इन द पार्लियामेंट दे आर इक्वली फुटेड। आपका भी ओवर में 6 गेंद, इनकी भी ओवर में 6 गेंद, 6 गेंद में कौन ज्यादा रन बनाता है, वो विनर है। That seats are divided in such a way that the populations, for example, if I tell you about the maximum coming from Uttar Pradesh 80, second largest coming from Maharashtra 48, third largest coming from Bihar 40, and there are states, for example, Goa 2, Sikkim 1, Jaunpur 2. इससे क्या पता चलता है? ये पता चलता है कि जितनी जनसंख्या हमारे जौनपुर में, उतनी जनसंख्या गोवा में है। द सेम पॉपुलेशन आर देयर इन गोवा, उसके आधा पॉपुलेशन सिक्किम में है, हमारा जौनपुर सब पर भारी। योर आवर सिटी जौनपुर, बनारस में 1 है, हमारे जौनपुर में 2 लोकसभा सीट है। देयर आर 75 डिस्ट्रिक्ट्स इन यूपी, 75 डिस्ट्रिक्ट्स। Out of 75 districts, 80 seats are for the Lok Sabha. That's why. तो कुछ राज्यों में ज्यादा है because the populations are more. Some states are less because populations are less in that states. That's why, my dear children, the states, the constituency are delimited by the election commission on the basis of population. It should be clear to all of you. गोवा, मणिपुर, मेघालय 2-2 है, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम में 1-1 है, only 1-1 are there. मिजो, नागा, सिक्किम 1, गोवा, मणिपुर एंड मेघालय केवल 2, जौनपुर तो clear ratio you see, that is clear about the elections. They are directly elected. The member of Lok Sabha is directly elected by the people. Now if the question comes in the board exam, it came many times in the exam, board exam also, home exam it came so many times, इससे पहले बुक में अभी है, if there's a question, justify
Your answer: do you agree that the member of Lok Sabha are elected directly by the people? क्या आप इससे सहमत हैं कि लोकसभा के सारे मेंबर डायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं लोगों से? तो हमारा आंसर था नहीं, सहमत है। दो एंग्लो इंडियन तो नॉमिनेट होते हैं, तो कहां से आएगा? If two Anglo Indians are nominated from the state, from the country by the president, then how we can say that all the members are elected directly by the people? तो वहां एक प्रश्न चिन्ह, क्वेश्चन मार्क. Now you think and write. Justify your answer. अपने आंसर को जस्टिफाई कीजिए. तो हम लोग जस्टिफाई कर रहे हैं. We can say no, एंग्लो इंडियन. लेकिन अब जो अगले साल की किताबें आएगी उसमें ये रहेगा. लेकिन कैसे जाना है? किताब के अनुसार जाना है. Go according to the book. Book says two Anglo Indians are nominated by the president. उसी से चलेंगे. Okay. Now next one. Qualification. योग्यता क्या है? क्या योग्यता है उनकी? किनकी योग्यता? लोकसभा मेंबर की योग्यता क्या है? क्या मैं चुनाव लड़ सकता हूं? Can I contest election of लोकसभा? लड़ सकते हैं. Can I contest? अब देखा जाए हम लड़ने लायक है कि नहीं है. क्वेश्चन मार्क. यस, कुछ पॉइंट्स हमारे फेवर में, कुछ नहीं है. कुछ नहीं है मतलब एक नहीं है. ऑफिस ऑफ प्रॉफिट. लेकिन अब देखा जाए, आई विल टेल यू द आंसर. फर्स्ट ऑफ ऑल इज दैट first a member those who is contesting election for the Lok Sabha should not be less than 25 years of age. 25 साल से कम नहीं होनी चाहिए जब वो नामांकन भर रहा हो. उसका उम्र उस दिन तक 25 के ऊपर होना चाहिए या 25 होना चाहिए. उससे नीचे रिजेक्ट हो जाएगा, उनका नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट. सेकेंड, he should be Indian citizen. इंडियन होनी चाहिए, इंडियन सिटीजनशिप. नाउ सी, कॉन्टेस्टिंग इलेक्शन, वोटिंग वही कर सकता है जो भारत के नागरिक है. फर्स्ट ऑफ ऑल, he should be Indian citizen. Second, I told about the age. Third, he should not be unsound mind. Unsound mind, mind मतलब वो पागल हो या किसी प्रकार से. लेकिन पागल तो हम सबको कहते हैं, जो हमारे अनुसार काम नहीं करता बोलते ये पागल हो गया है. पागल की परिभाषा कौन देगा? Who will define that he is unsound mind? जो अच्छे नियम बनाते हैं उसको लोग पागल ही कहते हैं. पागल वो है जो कंपिटेंट कोर्ट द्वारा उनको सर्टिफाई किया जाए. कंपिटेंट कोर्ट हैज rectified, verified, has made. Competent court has given the agreement, has agreed the person is unsound mind. कोर्ट के परमिशन से, कोर्ट के जब ये कहेगा कि अनसाउंड माइंड है तभी उसको अनसाउंड मानेंगे, नहीं तो हमारे और आपके कहने से तो सब लोग हैं. That is why competent court. He should not be unsound mind. He should not be insolvent. इंसॉल्वेंट मींस कर्ज में डूबा हुआ. He should not be in debt, कर्ज, दिवालिया, बैंकरप्सी, कंगाल है, चुनाव लड़ रहे हैं और जीत जाएंगे तो पहले अपना कंगाली दूर करेंगे तब देश का काम करेंगे. इसीलिए कंगालों को चुनाव लड़ने का परमिशन नहीं है. बैंकरप्ट, हाँ, करोड़ों का लोन है, क्योंकि जब नॉमिनेशन पेपर भरा जाता है उसमें चल अचल means all the things, movable, immovable property, everything, bank balance, debt, everything they have to mention. उसकी verification होती है. They are verified, then only they are afterwards they are given the chance to contest. इतना आसान नहीं होता है, उनको भरना पड़ता है नॉमिनेशन पेपर में सब डिटेल को. He should not be unsound mind. He should not be in debt. He should not hold office of profit. Profit under the central government, under the private undertaking. He should not hold any office of profit. ऑफिस ऑफ प्रॉफिट लॉटरी लगानी चल रही है, जीत गया तो ठीक है, नहीं जीते तो अपना नौकरी तो है ही है, नहीं दोनों में लक आजमाने चलेगी. नो, he should not hold office of profit. Okay, that is the qualification.
Now, when he can be removed, this is very important to see. The question is very important. क्वालिफिकेशन ऑफ लोकसभा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत आसान और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको याद हो जाएगा देख के वीडियो, कोई बात नहीं, वीडियो देखते रहो, याद करते रहो। नाउ डिस्क्वालिफिकेशन, व्हेन ही कैन बी डिस्क्वालिफाइड, ही कैन बी डिस्क्वालिफाइड। ये जो क्वालिफिकेशन में से एक भी पॉइंट्स को डिस्क्वालिफाई करता है, फॉर एग्जाम्पल ही हैज टेकन सिटीजनशिप ऑफ एनी अदर कंट्री, डिस्क्वालिफाइड मेंबर ऑफ लोकसभा। ही इज अनसाउंड माइंड, अच्छा खासा था उस समय, लेकिन जीत की खुशी ने उसको पागल बना दिया। पागल बना दिया तो फिर बाय कोर्ट ने उनको पागल घोषित कर दिया, तो फिर वो डिस्क्वालिफाइड हो गए। और ये भी होता है, द पर्सन कैन बी डिस्क्वालिफाइड इफ ही इज एब्सेंट फॉर मोर देन 60 days फ्रॉम द हाउस। 60 दिन से अधिक वो यदि एब्सेंट कंटिन्यूअस होता है लोकसभा से विदाउट अ प्रायर परमिशन फ्रॉम द स्पीकर ऑफ द हाउस लोकसभा, without the prior permission of the speaker of the Lok Sabha, he is absent continuously for more than 60 days, जिसमें कि 4 दिन से अधिक छुट्टी हो सेशन के दौरान, उसकी काउंटिंग में नहीं आता। यदि हाउस प्रोलॉन्ग हो गया है तो उस दिन से काउंटिंग नहीं आता। सत्र चलने का 60 दिन, हाउस इज फंक्शनिंग अटेंडेंस डे में, if he is continuously absent for 60 days prior notice to the speaker, then he can be disqualified. ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। हमें एक एग्जाम्पल याद आ रहा है, एक सांसद थे, माफिया दबंग, तो वो अरेस्ट हो गए, जेल चले गए। सत्र लोकसभा का चलता रहा, आए नहीं, 60 दिन से ऊपर हो गया, हाजिरी लगी नहीं, बेल मिला नहीं, डिस्क्वालिफाइड। मीन्स दैट अ पर्सन कैन बी डिस्क्वालिफाइड इन दैट केस आल्सो। कीप इन माइंड, बहुत टेक्निकल थिंग्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मजेदार है। दे कैन बी, इफ दे आर एब्सेंट कंटिन्यूअसली फॉर 60 days विदाउट प्रायर नोटिस टू द प्रेसिडेंट, कोई ठोस रीजन होनी चाहिए, तब डिस्क्वालीफाई हो सकता है। और ही कैन बी डिस्क्वालीफाइड फॉर, दैट इज वन मोर पॉइंट, आई विल टीच दिस पॉइंट इन डिटेल आफ्टरवर्ड्स, दैट इज कॉल्ड एंटी डिफेक्शन लॉ। अ पर्सन कैन बी डिस्क्वालीफाइड अंडर एंटी डिफेक्शन लॉ। अवमानना, अपने पार्टी के अनुसार नहीं चलना, इफ अ पर्सन इज नॉट फॉलोइंग द रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ द पार्टी, he can be disqualified by the speaker of the Lok Sabha. Speaker disqualified, anti defection law. और हाउस छोड़ना तो आसान है, कोई भी व्यक्ति किसी भी समय पे अध्यक्ष महोदय को अपनी इस्तीफा दे सकता है। A person can resign anytime by giving a resignation letter to the speaker of the Lok Sabha. सबसे आसान है, कभी भी दे सकते हैं। That is the qualifications and when they can vacate, when they can leave the house. That is about the Lok Sabha. So many things I talked about the Lok Sabha. My dear children, you must, many technical things are there. You will learn the civics in a new modified way. I assure you, so many new things you will learn, which will enrich your knowledge beyond the books, beyond the anything. And I am there. Please keep watching. You will learn many new things. Explore your knowledge. Please don't forget to watch the next part of this video. Thank you for watching. Don't forget to like my video and subscribe my channel. See you again in our next video.